Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw January ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 119 pawˆ biˇ ve awˬ chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 11, 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 11. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Jimmy tehꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, taˇ vaˇ le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ leh, cuˇ yehˬ hpehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ laˇ hpawˇ gaˬ k'o, saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve kanˉ htaꞈ ca ga te ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw yawˇ ga chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, yawˇ ve shaiˍ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ yonˍ leh, aˉ hk'awꞈ teˇ hkui g'a ca jehˇ ve naˉ, shaiˍ chi yawˇ ceh tiˉ aꞈ piˇ a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh mawˇ ca vuiˬ la ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kiˉ lo te leh tsuhˇ nyi piˇ ve, tsuhˇ nyi piˇ leh biˇ-oˬ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, awˬ htiˆ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, oˇ hpaˇ k'oˆ ve, A maˇ heˆ ni, awˬ leuˉ ciˉ htehˍ laˇ, a ciˉ htehˍ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve kiˉ lo tsuhˇ nyi ve biˇ-oˬ ve pa taw maˇ htehˍ laˇ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ. Chi teˇ hkui nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ ve a, chi pa taw nawˬ awˬ leuˉ haꞈ te a laˇ k'oˆ ve. Oˇ Jimmy k'oˆ ve chi paˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ yonˍ leh, ngaˬ shaiˍ hk'aw mawˇ hawˇ tcuh laˇ ve a, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ a kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ leuˉ te laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, shaiˍ chi hk'aw mawˇ hawˇ ve ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ yonˍ a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ a ve pa taw, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ yonˍ a ve hk'e le, ngaˬ hteˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ k'o teˇ ceuˬ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo teˇ ceuˬ te puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve kaꞈ, shinˉ nyi k'o teˇ ceuˬ, shinˉ nyi maˇ heˆ k'o ve teˇ ceuˬ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, oˇ vuiˇ kuiˬ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ shiˍ daꞈ leh k'ai leh te ve k'o teˇ ceuˬ, chi hk'e te hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi ve awˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw maˇ mawˬ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ dawˇ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ te la ve chaw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 119 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma hk'aw doˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ ceh daꞈ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ leh shu kaꞈ maˇ shiˍ leh awˬ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ taˍ ve teˇ yanˇ, beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ponˬ g'a ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ga laˇ g'a ve chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39, ka nehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ beˬ piˇ ve, Pawˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma awˬ shehˍ ma Mehˍliˍ ma beˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve, Yoˇsehꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve, awˬ shehˍ ma awˬ to pui kaꞈ ha lehˬ ha k'a a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, aꞈ laˇ ve le, paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ chi yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, chi ve awˬ aˉ htaw viˇ hk'oˆ ve pehˇ g'uiˬ vaˬ lehꞈ maˇ hpehꞈ lehꞈ k'o, shawˆ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi yawˇ shiˍ leh, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ yonˍ ve vaˬ k'oˆ k'o, yawˇ ngaˬ maˇ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw leh, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ maˇ g'a guiˇ, yaꞈ haˉ chaw haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ chi awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ hk'e, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ piˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Chi pa taw awˬ shehˍ ma beuꞈ jaˇ leh yawˇ htaꞈ hk'aiˉ leh awˬ hk'aw leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve chi a shu htaꞈ pa taw le. Yoˇsehꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ shaˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, venˇbaˆ k'awꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ, teˇ nyi htaˇ yawˇ ve hawˉ yehˬ aˉ k'aꞈ lo chehˇ leh nyi htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ehˉ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Hk'a lehˬ, k'awꞈ nyi a htaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw leh ca hpehˇ na nyi htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ tehꞈ g'a shiˍ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve g'a shiˍ leh, haˉ ca kuˬ-e k'oˆ leh ca kuˬ-e tcuh leh, Baˍtaˍsheˍbaˆ geh zuhꞈ ve yoˬ. Haˉ chaw te ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Daˍviˆ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leuˇ ve le. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, yawˇ paw sha la ve, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ la ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ taˇ pyawˬ teˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te ve hpehꞈ la ve pa taw, chi hk'e g'a te yaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍtaˍlaˍ leh nawˬ chi hk'e te taˍ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ Aˍbiˇshehˇ meh ve daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh kaꞈ, Daˍviˆ chi awˬ chawˇ maˇ meuˍ piˇ-oˬ, maˇ heuˆ-oˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la htaˇ, teˇ pawˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve a. Beˬ ve lawˇ ve chi, a ciˉ yuˬ a nyi, a ciˉ jaˇ nyi, a ciˉ te nyi, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ maˇ keh-o k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ baˬ laˇ g'a ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ to lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve mehˬ. Nawˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve mehˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ ve mehˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh taˉ laˇ-oˬ ve mehˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve mehˬ. Chi pa taw nawˬ nyi ma awˬ suhˉ pa-oˬ ve mehˬ. Nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ve chi pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'awꞈ nawˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw k'ai g'a ve, chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a peu k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh g'a kaˇ taˍ ve Daˍyeˍlaˆ leh Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui chi G'uiˬsha maˇ cawˬ ve shu mvuhˇ shu miˬ lo g'a gaˬ-oˬ ve Baˍbuˍlonˍ miˬ lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw doˆ taˍ ve pa taw, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ maˇ g'a peu k'oˆ ve pa taw, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui chi Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ te ve sheh shaˉ awˬ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ pui. Ngaˬ ve Daˍriˆ jawˇmawˇ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ chi G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ nyi shehˆ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, shu hk'aˬ ma nyiˉ laˇ ve, hk'aˬ ma baˆ laˇ ve, hk'aˬ ma fawˉ mehˍ laˇ ve, hk'aˬ ma nyiˉ te laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, chi ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ a ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ awˬ meh ca kuˬ tuˬ loˍ le maˇ loˍ k'oˆ leh yawˇ hui hkanˍ yuˬ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ a kaꞈ yawˇ hui chi chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw doˆ taˍ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui hk'aoˍ gaˬ kaꞈ hk'aoˍ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve taˇ heꞈ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˆ pfuhˇ taˍ leh haꞈ shaˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 23 te 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ geh lo laˬ leh yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aoˍ gaˬ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ. Oˇ hk'e te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw doˆ taˍ ve k'o, ngaˬ tiˉ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ a ve k'oˆ ve, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Chiˇ mvuh liꞈ teˇ, teˇ leh nyiˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi, fuiˍ nyi pehˬ nyi leh, ce keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'oˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve yoˬ. G'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ teˇ hkui ceh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, bon yehˬ awˬ baˬ lo tawˆ e a laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ k'o, le ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e ve naˉ, hpuiˇ mehˍ tu htaꞈ vaˇ dehˉ k'oˍ hk'aw tawˆ shuiˉ piˇ a ve hk'e le, vaˇ dehˉ k'oˍ hk'aw lo shuiˉ keu a ve hpuiˇ mehˍ tu leh vaˇ dehˉ k'oˍ hteˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ hteˇ te chehˇ a kaꞈ, vaˇ dehˉ k'oˍ yuˬ baˬ piˇ a k'o, hpuiˇ mehˍ tu awˬ nawˬ paˉ k'awꞈ lehˬ k'awꞈ te tawˆ e ve hk'e, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ ceh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ leh, bon yehˬ awˬ baˬ tawˆ e a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ k'o leh, hpuiˇ mehˍ tu a maˇ peu daꞈ-oˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw la taˍ peuˬ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ hoꞈ ha te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ, taˇ heꞈ ceh taˇ heꞈ, aˉ nyi htaˇ k'oˆ hk'e taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ la g'aˇ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˉ po hk'aw lo cawˬ ve, nawˉ po hk'aw lo cawˬ ve lawˇ bon cehˬ, lawˇ bon veˆ hk'e le g'a hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teꞈ la ve yoˬ, yeˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ chaꞈ chiˆ ve tiꞈ hpfuhˇ ve mehˍ g'uˬ pehˬ deˇ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ ngawˉ. Kehˬ lehˬ te leh veˆ leh kehˬ lehˬ te chehˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve leh te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'aꞈ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ 25 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve venˇbaˆ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hkui vaiˇ laꞈ vaiˇ leh hpeˇ le tehˆ le gehˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh ceh leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, ca ca g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ teˇ maˬ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ k'aw g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shawˉ nyi shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a heh taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ leh gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ sheˍ hpfuhˇ keu nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh, G'uiˬsha geh ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ pa taw dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve awˬ hk'aw lo, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha pa nawˬ dawˇ leh ve hteˇ kuiˬ cawˬ, yawˇ awˬ pa lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ g'a pui ve. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, kehˬ lo laˇ ve, kehˬ lo laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa neˇ lo, Awˬ pa neˇ lo ngaˬ hui htaꞈ shehˍ, ngaˬ hui htaꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ, k'ai laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha pa nawˬ